Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. 800 сюрс манет штраф тыроно луоз «Дружба» лагерь. Та бадӟым лыдпус поттэмын пӧртэм пумо шараям шекъёс понна, ивортэ Удмуртиысь ужъя кун инспекция. Тодады вайтом, куартолэзь кутсконын «Что? Где? Когда?» шудонэ лыктэм пиналъёс пӧлысь 80-эз эмъяськонние сюризы. Эскерон ужъёс бере 44 кат тӥян учыръёс шараямын вал. Та дырлы 19 адями уж интыысьтыз мозмытэмын. Сиськоннилэн кивалтӥсез вылэ уголовной уж ӝутэмын. Лагерь толэзьлы ворсамын. «Дружбаен» выллем югдур медам ни кылды. Та но пиналъёслэсь гужем шутэтсконзэс радъянэн герӟаськем мукет юанъёс ӝутэмын вал мер палаталэн кенешоназ. Отын ик верамын, туэ элькунысь нылпиос понна тазалыкез юнматонъя но шутэтсконъя 800 лагерьёс ужалозы. Отын ог 120 сюрс пиналъёс шутэтскозы. Нош соосты шукрес учыръёслэсь утён понна мер палата лагерьёсты эскеронъя группа кылдытӥз. Мае пусйизы ӧнерчиос, син азе нырысь ик йӧтэ лагерьёслэн вужмемзы. Соос ваньмыз сямен кылем даурлэн 60-тӥ, 70-тӥ аръёсаз пуктэмын вал. Собере лагерьёслэн лыдзы азьвыл сярысь кык но ӝыны поллы кулэсмиз. Соин ик вань нылпиослэсь шутэтскон дырзэс радъяны луонлыксы ӧвӧл. Путёвкаос сярысь верано ке, сое ваньмыз ик басьтыны уг быгато, дуно усе. Югдурез огсыр карыны юртто школа лагерьёс но. Тросэзлэн соосты санэ басьтэмзы уг поты. Кызьы шуиз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов, нылпиос котьку но валтӥсь радын. Соин ик ваньзэ рос-прос чаклано, лэсьтоно. Всё, что связано с ребёнком в республике, вывести в безусловно неоспоримый приоритет. Это должен быть приоритет и для главы, и для правительства, и вообще для любого гражданина. И вот в этой связи Общественная палата, конечно, должна формировать вот этот вот и приоритет, и культуру отношения к ребёнку, будь то здоровье, отдых, образование, всё что угодно. Чакласа возёзы юртъёсты выльдон ужез но. Та ӵектонэз эскеро капитальной ремонтъя улос фондын. Ар кутсконысен Ижын 12 коркаосты выльдӥзы ни. Соос пӧлын 9-тӥ Подлесной урамын сылӥсь кык этажъем корка. Ӵапак та коркаез туннэ чаклазы эскерись ёзъёсысь ӧнерчиос, юртын улӥсьёс но коррупциен нюръяськонъя управление. 60 ар куспын та юртын выльдон ужъёс нырысьсэ ортчизы. Та дырлы воштэмын липетэз. Табере корка мугорзэ но инъетсэ, фундаментсэ выльдоно на. Оглом шаерез басьтоно ке, туэ трос квартираем 273 коркаосты тупатыны чакламын вал, но лыдпус йылоз, отчы эшшо 100 мында юртъёс пырозы на. Коньдон тырмыт, шуо капитальной ремонтъя улос фондын. Уже 200 миллион манетлэсь ятыр коньдон кутыны чакламын. 25 ёросъёс куспын 23 миллион манет люкемын луоз. Коньдон кутӥськоз тылпуэз алон ужъёслы. Тужгес бадӟымез уж — со тылпу кысон техника басьтон но гуртъёсты нюлэсъёсысь вуыны быгатӥсь тылпулэсь утён. Коньдонъя учконо ке, тросгес уксё, со ог 3 миллион манет котыр, вуоз Пичи Пурга ёросэ. Дэри ёрос тылпулэсь утиськон ужъёсы кутыны быгатоз миллион но ӝыны манет коньдонэз. Сомындагес ик уксё келямын луоз Вотка ёросэ. 12 сюрс егит писпу мерттӥзы Якшур-Бӧдья ёросысь Селычка гурт котырын. Бадӟым экологи ужрадэ пыриськизы кивалтӥсьёс но студентъёс. Палэнын ӧз сылы милям ӵош ужась ӧшмы Роман Вагинов но. Ижысь гурт возёсъя кун академиысь студентъёс туэ тулыс куинь ёросэ вуылӥзы ни. Азьвылгес Дэри но Вотка ёросъёсын нюлэс мерттӥзы, туннэ Якшур-Бӧдья ёросын ужало. Илья Шкляев нырысьсэ таӵе экологи ужрадэ пыриське. Ужлэсь уг кышка, кулэлыксэ вала. Ми туж ин трос кораськом сик. А тросэзлэн мерттэмзы уг ни поты. Соин ик кораськом ке, со кӧня ми корам, сомында ик мерттоно. Выль нюлэсъёс бен мед луозы, ведь малпаськоно, кин ми бӧрсьы кылёз, соослы ма луоз шуыса. Шаерамы та ар ӵоже 11 миллион таӵе егит пужымъёс мерттэмын луозы. Али кораськись тэлен ӵошатыса, со шӧдскымон тросгес. Татын ик асьсэлы улон сэрег пӧртэм пӧйшуръёс шедьтозы, шуо ӧнерчиос. Та акция ортчытӥське, малы ке шуоно, тэль со сыӵе экосистема, кудӥз бадӟым луонлык адямиослы сётэ инкуазез умоятон бордын. Со омырез но чылкытатэ, шуом, особенно пужым. Со биоразнообразиез но бадӟымгес, узыргес карыны быгатэ, шуом, а мар-а. Егит нюлэсэз пӧртэм висёнъёс, кӧс куазь сяна, пӧйшуръёс но быдто. Кылсярысь, егит пужымез койык туж яратэ. Озьы ке но, 80-90 процентэз мерттэм писпу удъёс юн выжы сётозы но та бушам сикъёс зэмос тэльлы пӧрмозы. Туннэ дуннеын нюлэс выльдон технологиос воштӥсько, вуозы соос асьме доры но, оско ӧнерчиос. Есть также автоматизированная технология, когда садит машина, она сразу делает подготовку почву, посадку саженца и полив саженца. Закон это допускает, но на сегодняшний день тенденция к этому идёт. То есть мы ведём переговоры с поставщиками такого оборудования. И я думаю, если всё хорошо будет, в течение 2-3 лет будем пробовать новые технологии. Берло аръёсы Удмуртиысь питомникъёсын будэтэм писпуосты шудтэм висён быдтэ. Озьы ке но, корам нюлэс бервыл буш уз кыльы, мерттон уд туннэ бускель улосъёсысь но тырмыт вуэ. 15-20 ар ӵоже тани та интыын егит нюлэс кылдоз, нош 80 ар ортчыса ини рос-прос тэль. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Табере сӧсыръёслы но сюрес усьтэмын чеберлыко киужъёсъя но ӧнеръя йӧскалык центре. Та дырозь соослэн отчы пыраны луонлыкъёссы ӧй вал, уката ик коляскаен ветлӥсьёслэн. «Доступная среда» программа ортчем ар пумын быдэстэмын. Киужъёсъя арня акци улсын сӧсыръёс эскерыны быгатӥзы соос понна кылдытэм луонлыкъёсты. Декоративно-прикладной устолыкъя но ӧнеръя йӧскалык центрысь куиськонъя ӧнерчи Татьяна Тихонова туннэ нырысьсэ сӧсыр адямиосты кускерттон куыны дышетоз. Таиз амал тужгес но каньылэз, пиналъёс но туж капчиен дышо. Кускерттонъёс лэсьтыло вал таӵе инструментэн, кисен, но лэсьтыло вал пичи дощечкаосын. Ну, трос вал техникаос. Кускерттон лэсьтон. Таин, та туж каньыл, ми таин, кызьы шуод, 7 аресысен нылпиосын ортчытӥськом. Та дырозь центр сӧсыръёсын ужаны дась ӧй вал. «Доступная среда» программаез быдэстыны секыт вал. Юрт туж вашкала, коридоръёс, ӧсъёс сюбегесь. Со сяна, юрт синперет шуыса лыдъяське, соин сое быдэсак воштыны уг яра. Кылсярысь, коляскаен ветлӥсьёслэн кыкетӥ этажаз тубамзы уз лу, соослы тубон инты чакламын ӧвӧл. Кылем ар пумын «Доступная среда» программая ужъёс быдэстэмын. Со понна федерал но элькун бюджетъёсысь 2 миллион манет пала уксё висъяськиз. Милям кык пырон ӧсъёсмы лэсьтэмын, паськытатэмын, пандусъёс лэсьтэмын, нимысьтыз сигнализирующий сыӵе табличкаос, плиткаос тыремын, озьы ик оборудование вань, ляб кылӥсьёслы оборудование вань, но ляб адӟисьёслы нимысьтыз оборудование басьтэмын. Толон центрын киужъёсъя арня акция ужзэ мытӥз. Со улсын вань мылкыд карисьёсты дышетыны, тодматыны, куноятыны возьмало. Туннэ кибашлыос эксперимент ортчытыны малпазы, сӧсыръёсты ӧтизы. Леонид Макаров ветлыны быгатӥсьтэмъёслэн «Благо» огазеяськонзылэн ёзчиез. Та дырозь кибашлыослэн юртазы ветлэмез ӧй вал. Туннэ огазеяськонысь эшъёсыныз ӵош ваньзэ рос-прос эскериз. Мон азьло ветлэмын ӧй вал, мон уг тодӥськы. Али лэсьтэмын но, тани умой, кельше, пырыны, потыны, туалетэз, мармез вань, миськонэз вань, пыриськод, киез миськиськод, чылкыт. Перепеч пӧрамды вань ини? Куке но дорын лэсьтэмын вань. Так, тазьы туж умой лэсьтӥське кадь. Пельмень лэсьтӥськом дорын. Нунал ӵоже центре вуылӥзы коляскаен ветлӥсьёс, ляб кылӥсьёс, ляб визьем сӧсыръёс. Соос понна экскурсия, адӟытон, мастер-классъёс радъямын вал. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кизнерын Приволжск федерал округлэн городке шудонъя чемпионатэз йылпумъяськиз. Отчы пыриськизы Нижний Новгород, Саратов, Киров улосысь, Татарстанысь но Удмуртиысь спортсменъёс. Ӵошатсконъёс ортчизы кызьы нимаз адямиос пӧлын, озьы ик вожвылъяськизы командаос. Командаос пӧлын тужгес но кужмо луэмзэ возьматӥз Саратов улос, Удмуртия куинетӥ. Нимаз спортсменъёс пӧлын вормиз Глазкарысь Владимир Чуприков. Кыкетӥ но куинетӥ интыос басьтӥзы Нижний Новгородысь спортсменъёс. Городкен шудонъя вуоноез ӵошатсконъёс ортчозы Сюмсиын. Со пыртэмын гужем спорт шудонъёсы. Туэ спортсменъёсты пумиталоз Сюмси ёрос. Та вакыт отын лэсьтӥське выль стадион, тазалыкез юнматонъя огъет. Спорт шудонъёс кутскозы 4-тӥ пӧсьтолэзе. Нош Ижкарысь ипподромын валэн ворттылонъя ӵошатсконъёс ортчозы. Дорамы вуозы Приволжск федерал округысь спортсменъёс. Но Удмуртия вормисьёс пӧлын уз луы, верало спорт школаысь дышетӥсьёс но дышетскисьёс но. Ӵыны даур талэсь азьло Удмуртиын валэн ворттылон кужмо вал, шуо ӧнерчиос. Одӥг гинэз кӧня ке спорт школаос ужазы. Соос ик дасязы Совето Союзлы валэн ворттылӥсьёсты, но 2000-тӥ аръёсы та ӧрлы туж ичи саклык висъяськиз. Туннэ нуналлы школаын 18 валзы, ваньзы сямен бадӟым аресо ини. Озьы бере, ӵошатсконъёсын но нырысетӥ интыос басьтыны туж секыт луоз. Удмуртилэн командаяз 11 спортсменъёс. Соос ӵошатскозы Пермысь, Татарстанысь, Башкириысь но Самараысь валэн ворттылӥсьёсын. Ӧнерчиос пусъё, ӵошатскон туж ӟырдыт луыны кулэ. Дорамы вуыны малпась спортсменъёс туж кужмоесь. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нуналлэн валтӥсь иворъёсыныз тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.